re-election pulo kayo. Daniel Teron kuhala ASDC nang itong nachinita hai labang nagetok dun sa de ajar le cho post lekta re-election cho Biden BJP lo pen tangkawa na macho Biden tulale nang bang dun het nang bang dun het non APHLC phan nang ke tong prong BJP pan cheng lok la BJP aro atum anang ke tong prong bang ke la hello la tum election isu la hini lalu abelo rata phan ke kapra ke autonomous state dalam pini ke abelo la tum rata phan kapamanghu rata phan non isu ke pon bang ke number 1 bang ke APHLC tum re-election cho Biden lalu matidi nomor hini bang ke APHLC tum party registration claim clear paisa curung dat macuret matidi la ne rata phan pini paklar po re-election la ke 2022 ningkan sinili tum re-election nang ji pu Guwahati High Court tum case pidam lo case ki pidam nang ko athela hello da ke 6 schedule area Karbi Anglong ke aposi da ke autonomous council election MSC election bangke Assam government atum state government nang chi yok dun ne laso state government nang chi yok dun jone sipini national party tum BJP long ponon council kachari long deputy chairman pen chenglok MSC ang hoyen nang long lo mati la ke long ya right save la ke 6 schedule muni kalia tum ke setapini pidalo la suppose la ke re-election pe do nahi laso election ke lagi illegal punin tungi pu thekela hello lasi case pilo ilitum case achedan lo rada tum tangka asap sap susup nang cherat tum si tum case pilo seta pin union tala so case report si pending do wala polo tang te lake APHLC tum la rat phana ka chong thui gali kopia polo tang te 2023 24 ningkan laso case ki thora hut ba Karbi Anglong long elected members ajha atum penang atum dei ajha tum kopia posi Guwahati doram plung lo kopia the si hala advocate atum han kiri damung lang lonte la ke hala advocate atum han ki namji ba advocate atum han la bangso re-election a case ke pathu the dei han de Guwahati long latum ke claim kalima la si re-election padu nahi punil tum ke hang long si BJP atum si APHLC phanang phere re APHLC phan nang phere dor de re-election pathu nang pujong sila ana dom do pulorang te advocate han kiri namung ya kam be gente hala da ha re-election padolong le de phan atum hala da ber dam de gente lasi re-election ka padolong le re-election pen rara phana pa chobai ke la ke non kachari bom team kar belong BJP atu la tum yong sila ana dom ang thin ke thedo polo te re-election padono kubi polo padu haye dat kente re-election ka phia lam town committee election of ad hoc committee sidon gese by election di haura khara sonson by election pedo nai Ujit Kumar de galang lege chmo julo elected member people pedo haye dat ke lasi dak pensi thek dak lo BJP aphan ke rara tu maning dok de la pen non kachari bom team karbing long dung ke athak si bong homason areng pu che pang tang bocolo abinong at ke la tum phan ke rara tu maning dok de lo la pen hayun elo ke chesi mane ka phere lo lage lalu nomor hini bang ke registration abre social media pang dak thabre la bangso registration ke claim phan ke bill hi ke nili mata dulo ake hai bikroman se dolo itu masar jai ka thar dolo Samson Teron dolo bill hi dam lo Election Commission of India office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicherat nai chetodun penajok tangka poisa sap ki sup ke churung penajok affidavit nai bang pharu siman affidavit documents anta Election Commission of India long tum pidam elo lapen batai ke thong sose dam logodi Election Commission of India long aphi bangeli tuma dak botha dangso president Bikroman se masi Delhi damlo Election Commission of India long lahai documents pidam lo kaddo all clear Lasi clear eta PC Election Commission of India pen recommendation isya lo tame ituma APHLC president ituma sarjai kathar phanang lo jong se claim clear person nang loi mala Delhi nang loi mala Election Commission of India pen dak APHLC president nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bang ke nang lo elo sarjai kathar lo lapen ili tum ke claim na ya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC kan ke claim naya kam ana bang ke litum claim lab lo non bang ke litum APHLC bang ke kachong hong cholo Election Commission of India pen comment tu si litum APHLC phanang ke hangima Election Commission of India pen comment tu si tum phanang ke phaima la si chong hong ding cholo la si la litum ke claim ke dam APHLC long ke claim ke dam angkura phelong na chini dun de tum si la hayalam ke pini social media long pang dak thabre chong la lo si rat manghunang ne la lo le kui bang